153 na teaching as in non-teaching personnel kan DepEd Bicol na naapektaran kan Bagyong Christine ang nataawanan ni Relief Packs ni Department of Education Secretary Sani Angara kasuod Oktubre 31. Sinda teacher Marisa Mar kan Barangay Mulad Bukad as in teacher Charlie Avila kan Barangay Mauraro Ginubatan Albay an pira sa nataawanin ayuda kan opisina kan sekretaryo. Pareho nindang pigpapasalamat an inisyatibong ini ni Angara. Mas namamatian daan nindang ngunyan an sa indang importansya. Niya na igo pong kalamidad na nag-abot sa muya. So dako lang tabang po sa muya kay ini lalo sa mga teachers na kumbaga kasubagong pagpigtaram sa mo na nakadugang sa mga pangangaipon na may sa aroal daw. Sabi ko po kay DepEd Secretary Angara, thank you very much sa kanyang pag-aalaga, lalo na po sa mga government employee, particularly sa DepEd. Ngayon lang ito nangyari. Malaking tulong na ito, ma'am. Malaking tulong na ito. Sobrang tulong na nito. Apar sang gatos na paratukto sa Banuaan ng Ginubatan, natawan man in Relief Packs ang 53 na kabuhan kan departamento sa Hubelyer Albay. This is specifically from our very own Secretary Sani Angara. Nagpadala din po siya ng tulong through the Sani Angara Assistance. Ito po ay parte ng aming pagtulong at paggawa ng paraan para maipadama sa aming mga kaguruan na naapektuhan ng Typhoon Christine at patuloy na naghahanap ng paraan para muling makabangon para po matulungan namin sila sa kahit na anong paraan na po pwede namin gawin. Ang DepEd Albay laging nag-organize ng relief operation every time na nagkakaroon ng calamity, be it a typhoon or kahit itong samayon natin, laging gumagawa ang DepEd Albay. Antes kaini, inot ng pigbisita asin tinawan ng Relief Packs ni Angara ang personahis ninda sa Libon, Pulanggi asin Uwas. Natawan man ng Relief Packages kan opisyal al School Division Office kan Camarines Sur. Mientras tanto, basado sa datos kan Disaster Risk Reduction and Management Team kan DepEd Bicol, pigkakarkulong 5,259 na mga paratukdo asin empleyado kan DepEd ang matinding na apektaran kan pagbabahang dara kan Bagyong Christine. Mantang 520 na eskwelahan naman ang dinistroso kan bagyo. Para sa mga baratang tatak Bicol, Eugene Boy.